N'oublie pas d'aimer et de t'abonner. Il était une fois, dans une forêt luxuriante, deux amis inséparables, un crabe nommé Jojo et un serpent nommé Siro. Ils vivaient ensemble dans une modeste habitation, partageant tout ce qu'ils possédaient. Jojo était un crabe travailleur, se rendant chaque jour dans la plantation pour ramener de quoi manger pendant que Siro, plus fainéant, restait souvent à la maison. Un jour, Jojo ressentit une grande fatigue et demanda à son ami Siro de le remplacer pour une fois à la plantation. Hélas, Siro refusa, argumentant que ce n'était pas leur accord. Jojo, bien que déçu, pardonna Siro inconsciemment, réfléchissant à une solution pour résister à une période de famine qui pointait à l'horizon. Quand la famine les frappa davantage, les deux amis se retrouvèrent à court de nourriture. Ils avaient encore quelques tubercules, mais il leur manquait une bonne soupe pour les accompagner. Jojo, dans ses élans de générosité, proposa alors de sacrifier un de ses 10 doigts pour la cuisiner. Ils mangèrent. C'était savoureux, mais insuffisant. Au fil des jours, les doigts de Jojo se mirent à disparaître les uns après les autres, jusqu'à ce qu'il n'en reste que 2, indispensables pour ses escapades dans la brousse. Devant cette situation précaire, Jojo s'adressa une nouvelle fois à Siro, « Mon ami, il ne me reste plus que 2 doigts. Si nous continuons comme ça, je ne pourrai plus aller en brousse et nous mourrons de faim. » Siro, cette fois, était contraint de réagir. « Qu'est-ce que je pourrais bien donner ?» demanda-t-il en désespoir de cause. « Pourquoi pas ta queue ?» suggéra Jojo. Après une longue réflexion, ils décidèrent de couper la queue de Siro, qu'ils dégustèrent avec leur dernier tubercule. Le lendemain, Jojo repartit courageusement en brousse, promettant à Siro de revenir bientôt avec de quoi manger. À son retour, chargé de provisions, Jojo appela Siro pour l'aider. « Serpent, serpent, viens m'aider à descendre ce que je porte. Je suis épuisé, et sans ton aide, je ne pourrai pas décharger ce lourd fardeau avec mes 2 maigres doigts. » Silence. Siro ne répondit pas. Jojo, perplexe, laissa tomber son paquet et se hâta d'entrer à la maison. Là, il découvrit son ami gisant sans vie. « Oh! Mon cher ami, tu es parti pour si peu, toi qui avais tant apprécié mes sacrifices. » Jojo entonna une chanson, une complainte pour pleurer son ami ingrat. C'est ainsi que la mésentente entre les crabes et les serpents prit racine, donnant lieu à un vieux dicton, « Si tu vois un serpent, n'aie pas peur. Un petit coup de machette, et il mourra. » La fable de Jojo et Siro nous apprend qu'il faut se méfier des relations déséquilibrées où l'un donne sans limite et l'autre se contente de recevoir sans jamais rien offrir.